Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer zawr muiq baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer-a daef keuv, muiq aryamq biflaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq nga maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Nawmaf yawqghaq navluf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr ghaq yurgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, comment bof-anr naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, like bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video heu tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoertaef maqngeur, ngamaf guiqlanq sharnymr jawrluf gar Yeqsur Kali myavpyawq-anr hawr nae bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mya laer, haeqgar jawrduq-eu canr jawr nae ngaeqkhof tmrkhof ma de. Guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq deuq yawqghaq navluf-ur guiqlanq huiqma. Khoertaef maqngeur-a siq. Yawqnan yawq ngaq daefzir jir siqyaeq jir hawpyawq-anr maqdzaq maqdawr nar, maqdaef nya maqjawr nya maqmr nya-eu lof-aer, Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr noeqkeuv naeqlaf-eu bifnaeq laf-eu damq naeqlaf-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-eu mrkar sarkar khoertav Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Iqnan ghae tiqpov aqduimaf yawbae ngae nan ngaeq-eu gar par ngaeqcaq mawf mya. Nymrsanr aqda-euq garkawv-anr tafler-awr nae par dzawgeuf mawf mya. Aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq Jarlif ardeuv-aq, Erpersu yawhuiq 5 yawzaq 23 mae. Arlawq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawf yawqha miqzaq-euq uqduq mae laer boftaq-euq mae. Arlawq, heu-aq Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni panmaeq taq-euq, aqdui guiqlanq dawqmaeq luf deuq ngae maqngeur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq-euq, lafov par gui caf ngaejawr boftaq nga. Kalizaq aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr kakhof-eu ghaq mae laer par boftaq-euq mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr kakhof ghaq pyeuf mae. Khoerlof durni, khaqdzerzaq aqyawf ghawrmawr pyeuf-eu zaqmiqzaq-anr yawfjir-anr nymrkhanq-anr kakhof kadov-eu ghaq pyeuf nga laer mawrlar nya. Arlawq, Aqmeq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, zaqmiqzaq deuq-aq hawq mr jar saq ghae, maqjov, maeqtsoeq laeqciq, arlawq, tavshir janr, khoerjeq janr heujeq janr laer mqciq le mae. Arlawq, zaq-anr bosav laer mqciq le mae. Arlawq, khaqdzerzaq deuq nga taq laer ngeur nar-aq, yawqha pyaq yawfjir jaqnya dawrnya ni gharduq pyurshuir pawv-eu mae. Zaq-anr mr-eu mae. Arlawq, zaqdeuq yasiq bi tsawrganr bijawr-eu gharduq, zaqdeuq sanqbof bijawr-eu gharduq, zaqdeuq yawmuiq jawrshar maqdov lar ngae, seryoq serkanr ya ir-eu, carmaq yer maqaer, pevnyaq yer maqaer, arlawq, yawqjeq navluf nymrsanr aqda ghaq-anr dar-eu mae. Nymrsanr aqda ghaq-anr taef-aer dar mae laer ngar aermawf-eu maqngeur. Nyiq jir arlof dar nmr dar taef-a. Aerkhawf nymrsanr aqda ghaq aqyuif huiqdzaeq mae. Arlawq, khoernav maqtser aqyuif huiqdzaeq-eu-aq, yawqha-euq yawfjir lafkhoer jawr-eu aqli aqbur deuq oeqpaq oeqma deuq yawqha-euq miqzaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq-anr zani nymrsanr aqda ghaq-anr dar-eu mae. Arlawq, Aqmeq. Uqshoe aqduimaf nae gui ghae ghaq-aer lafov jawr boftaq nga. Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr kakhof-eu ghaq mae laer boftaq mae. Kalizaq armur-anr kakhof-eu gharduq, Kalizaq armur-anr sheuqkhof-awr mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr sheuq ha ler gharduq, Yeqsur Kali-anr dar-eu lof-aer, Yeqsur Kali-aq Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu lof-aer, nymrsanr jir tiq yawf lafkhoer nymrsanr aqda nar uqduq pyeuf mae. Yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq Miqyaer-anr jaceuq nyalarni, yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq Miqyaer-anr jan-eu ghaq khavlarni, yawqha-euq miqzaq Miqyaer-anr ghaq ghoe nyalarni, yawqha-euq miqzaq guiqlanq shar nyalarni, nymrsanr aqda ghaq-anr dar-eu mae. Yawqha-euq zaqdeuq sheuq-awr, yawqha-euq miqzaq sheuq-awr uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shar ler-eu nymrsanr aqda-anr dar-eu mae. Heulof-aer ghae ngaejawr-aq, pyurshuir maqjav khawf, yawfjir lafkhoer laqkhaq caer nuisar ya-eu mae. Aqmeq. Pyurshuir jav-awr nae taef-aer nuisar za mq nga de. Iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq, nymrsanr aqda pyeuf-eu ghaq, tiq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw, nyiq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu khawf ngeur, smr, kakhof-eu jeq-anr maqza-euq khawf ngeur laer ghawqmyani jawr-eu mae. Arlawq, teumirnae yawqha-euq miqzaq khoertav khawf maquvlanr nya, yawqha miqzaq-anr khawf maqghaqler-a. Arlawq, saqlaq deuq maqngeur-eu deuq nawr-aq taqsiq ngar jeq. Saqlaq-euq yawfjir deuq khawfni, saqlaq ghaq guiqlanq dawqmaeq nawr nawr, saqlaq ghaq guiqlanq dawqmaeq duidui khawf, yawqha-euq nymrdanq-anr bae Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer larni, daqyan yawpaq-aer hanya ni, Miqyaer-anr yawzeu bawlarni, pyurshuir-anr gaq-eu nuima teu nav-aer maqanr ni-euq nuikhanr shir coer-eu daefzir pyeuflarni, yawqha-euq miqyaq-anr khawf maqmaeq nya-eu saqlaq ghawqmyani jawr mae. Aqyuif nyir tiq ghaq ngaq-anr bae janaeq laf-eu mae arlawq. Saqlaq tiqpyaq garkawv janaeq laf-eu mae arlawq. Aqcawq garkawv ja bu ja doer nmr maqngeur de. Iqnan jadov lar mir-aer yaja keuv nga arlawq. Saqlaq tiqpyaq-euq mrmyawf anqnaeq nga arlawq. Aqyuif nyir tiq ghaq, saqlaq tiqpyaq-euq mrmyawf anq nar anq-anr anq-awr, anq khawf ghawqmya anqdov nga. Maqanq jir-euq khawf maqanq jir nga arlawq. Maqanq jir-euq mirnae, saqlaq khoerpyaq-euq mrmyawf yur-awr nae, saqlaq pyaq kanr bifkhof ha ler-eu gharduq, pyur tawv yawf nae anqdov-euq pyur deuq jir bifkhof ha ler-eu gharduq, le nga arlawq. Le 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 ngaejawr-aq, uqcif le cif-awr nae, uqyaer khawf yaer duidui-a jeq khoer ngae nan arlawq. Uqyaer khawf yaer duidui-eu lafkhoer, Kalizaq yur yur deuq-anr ngar maeq-aer keuv siq, Kalizaq taqmaqda deuq-anr ngar maeq-aer keuv siq, saqlaq deuq aryaer huiq nga arlawq. Saqlaq deuq aryaer huiq duidui nga arlawq. Yawqha-euq nymrdanq-anr, yawqha-euq yawqjir-anr ngar yawr maeqjov taq-awr nae ngaeq le laer ircuf-iq aermawf maqngeur de nyir deuq. Ngar maqaer nawr maqaer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf tiqkawv lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Ngar yawqha-euq miqyaq-anr yawr maeqjov taq-iq laer aermawf maqngeur arlawq. Dar nga laer ngaq-anr jir dar nga laer, nawq-anr darlof-aer ngaq-ir dar, ngaq-anr darlof-aer nawq-aer dar nga laer aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf ma. Saqlaq khoerpyaq nymr-anr lekeuv-awr nae, maqanq jir-eu deuq khawf bafkhof naeq-awr, anqza-euq pyur deuq khawfni bifkhof naeq ngae, uqyaer khawf yaer duidui-eu khoer, irkanr ghaqnaq naqlar-awq laer khawf maqaer-a jeq. Irkanr ghaqnaq naq-awr nae ircuf dawr irlanr dawr nae ghof-aer law laer khawf tiqdawq maqaer, ghaqnaq naqlar dawq nuinui lar laer khawf maqaer-a jeq arlawq. Khoergawr nae, saqlaq khoerpyaq-euq daefzir-anr haw-awr nae nuima hawcawv-awr nae ghof-ir-euq ma laer yagaq mae arlawq. Aqyuif nyir tiq ghaq ngaq-anr janaeq laf-eu arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq aqduimaf aryaer huiq duidui nga arlawq. Iqnan saqlaq tiq ghaq nar-euq yawqjir nga taq ngeur nar, aqduimaf lof-aer-eu daqyan irkanr dawq dae gha-aer ngaejawr-aq maqha mawf-a arlawq. Hawq bi dzaq taq-aer arlawq, irlanr maqbi dawr mawf-a, ircuf maqbi dawr mawf-a arlawq. Heudeuq-aq daqyan ha-eu garkawv-anr tafle nga arlawq. Aerkhawf iqnan nar daqyan ha-eu garkawv-anr tafle-awr dzawgeuf nmr maqngeur. Nymrsanr aqda nar, Yeqsur Kali-anr bi janlar-eu gharduq yawqha-euq yawqjir, Yeqsur Kali-anr ghaq bi ghoe nya lar-eu gharduq, Miqyaer-euq lafkhoer nuikhanr shir coer lar-eu gharduq, pyurshuir-anr teu nav-aer maqbi gaq-eu gharduq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae aqduimaf dzawgeuf ma arlawq. Yeqsur Kali-aq Kali yamur pyeuf-eu aqyawf ghawrmawr mae gaq-eu lof-aer, aqduimaf jir nymrsanr aqda ghaq jir yawqha-euq miqyaq-anr yawqha-euq yawqjir-anr yagaq-eu mirnae, yawqha-euq miqyaq-anr yawqha-euq yawqjir-anr gaq-eu ngeur nar, yawqha-euq miqyaq yawqha-euq yawqjir yawqha-euq zaqdeuq Miqyaer-anr yawzeu bawni maeqnaeq tsovnaeq-eu garma pannaeq-eu aqdui-anr dar nga arlawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq guiqlanq dawq maeq maeq-aer can mae arlawq. Guiqlanq dawq-aq maeq duidui mae arlawq, Jarlif maeq duidui mae arlawq. Yawqha-euq yawqjir-anr yawqha-euq zaq jov pyeufluf-eu, yawqha-euq yawqjir-anr yawqha miqyaq jov pyeufluf-eu, nanrghof maqghof haw-eu mya jawr-a. Nanrghof ghof haw-eu laer aer ngaejawr-aq, Lawrtaf paeqyaq lof-aer, Lawrtaf miqyaq lof-aer-euq Sawrdoq mirkhanq-anr ghof haw-awr nae saqdeuf haw-ir pyeuf-ir-euq jeq-aer ghof haw-eu aer maqngeur. Awr, ngaq miqyaq ngaq miqnan caw tae lar nga lor. Ngaq-euq zaq ngaq miqnan caw tae lar nga lor. Ngaq miqyaq Miqyaer garma maqtsaq-eu kanr canluf nga lor. Miqyaer nuima maqtsaq kanr kanr canluf nga lor. Ngaq-euq zaqdeuq Miqyaer nuima maqtsaq-eu garma kanr canluf nga lor laer hawtser pyaevtser gharduq aqduimaf nymrsanr aqda deuq-anr da nga arlawq. Teumirnae nymrsanr aqda laer aer ngaejawr-aq aqyaer huiqdui dui nga arlawq. Tiqghaq nav nymr-anr aqdui dawqdae gha-ir ngae, yaqmiqyaq deuq aqdui-anr daqyan ha-eu maqsiq nya-eu, aqdui-anr cuf bidawr-eu maqsiq nya-eu, aqdui-anr bidzaq bidawr-eu maqsiq nya-eu khoer-aq, nymrsanr aqda-anr guv mirnae khawf pyeuf nya nga arlawq. Teumirnae nymrsanr aqda-anr bae aqyaer yawr huiq-a laer aerkeuv mawf mir-a. Nymrsanr aqda ghaq yawqha-euq miqzaq-anr yawmuiq paq-aer maeqnya, yawmuiq paq-aer tsovnya ngaejawr-aq, daqzan oe khawf yawmuiq paq-aer hanya, daqyan oe khawf bidzaq bidawr nya, guiqlanq khawf daqyan-euq lafkhoer keuv nya mae de. Teumirnae nymrsanr aqda nar, cawqcir cir-eu arcaev cir jir maqmuiq nga arlawq. Tiq, Yeqsur Kali-anr yawmuiq paq-aer jan-awr hageuf taq-euq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-eu kakhof jeq-anr za-euq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq, Miqyaer-anr ghaq ghoe-ir daef-eu tiqghaq pyeuf-eu loq nga arlawq, nymrsanr aqda. Nyiq, yawqha-euq yawqjir-anr, yawqha-euq aqli aqbur deuq-anr yawmuiq paq-aer Miqyaer-anr ghaq ghoe nya lar paq-aer, Miqyaer-anr ghaq shar nya lar paq-aer, Miqyaer-anr lafjeuq shar nya lar paq-aer, maeqnaeq tsovnaeq-eu, nymrsanr aqda-anr dar nga arlawq. Ngar byan kuv laer aer mq-eu aqduimaf yawqghaq navluf dar nga aer le, nymrsanr aqda pyeuf-eu deuq lawr. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq dzawgeuf ngae, ngaeq-eu ghaq khawf byan mirnae ngaeq-eu maqngeur lof-aer, khoerganr mr-eu deuq jir byan mirnae mrnmr maqngeur-a. Aerkhawf, aqduimaf aqyawf nan yawq lavsav paq-aer jeq lavsav lavsav-aer dzawgeuf dzawgeuf-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali maqyaf Kali khoerkeuvni aqduimaf yawdaef yadaef dav mae. Gaq-euq nyir deuq-or, nymrsanr aqda aqyaer huiqdui dui mae de. Nymrsanr aqda pyurshuir-anr jaev gaq ngaejawr-aq, yawqha miqyaq ngar jaeq aerkhar mqpar za pyurshuir-anr gaq-eu. Nymrsanr aqda pyurshuir-anr jaev gaq ngaejawr-aq, yawqha-euq zaq ngar jaeq aerkhar mqpar za pyurshuir-anr gaq-eu. Teumirnae nymrsanr aqda pyurshuir-anr taef-aer dawqpae taq-awr nae daef ngaejawr-aq, yawqha-euq zawqjir nuisar maqov jeq keuvle nya mae. Lawrtaf miqyaq, Erjirtuv, Erjeq, Sawrdoq Gawrmawrlav mirkhanq-anr, Sawrdoq Gawrmawrlav meuq-anr saqdeuf pyeuf-aer nae, saqdeuf arhor pyeuf-aer nae jav yaq-euq lof-aer, aqdui-euq yawqjir khawf nuisar maqov jeq keuvle nya mae de. Lawrtaf paeya aqyawf miqyaq nae mqpar-aer yajawr caeq, aqyawf-euq mirtarsur yawmqpar-aer yawqjir yawmqpar daef jaq caeq, pyurshuir nae ardzaeq bi uvtaeq baqdanae, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq-anr haw nae khanqlanr-eu baqdanae, ardzaeq-aer gaq-eu baqdanae, ardzaeq-aer tavmaer-eu baqdanae, aqyawf miqyaq naeq-aer khawf lmrboq maqya jawr uqtaf, aqyawf-euq zaq naeq-aer khawf par yuf taf-awr nae yaqpar jawrler-euq garkawv aqduimaf yawbae ngae nan yagaq ghae lof mae de nyir deuq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer ghaqni ngeur mae. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq maqcaer, Miqyaer-euq garma-anr nymrsanr aqda ghaq maqcan ngaejawr-aq, yawqha-euq miqzaq yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf daefzir cawv-awr nae yawqjir lafkhoer nuisar maqov daefzir deuq keuvle nya mae de. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf pyurshuir myawqganq jav-awr nae taef-aer nuisar of maqngeur-a. Pyurshuir myawqganq pov jav-awr nae taef-aer nuisar of mae laer noeq nar laeq-ir mae nyir deuq-or. Pyurshuir maqjav khawf Miqyaer-anr ghaq ghoe ghoe-aer daef-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar shar daef-eu, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, Miqyaer-anr ghoe ghoe-aer, Miqyaer-anr lafjeuq sar sar-aer, Miqyaer-anr dawqpae taqtaq-aer daef-eu yawqjir nar, yawqjir lafkhoer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq khawf jav mae de nyir deuq-or. Teumirnae nymrsanr aqda naqbav tif aqyaer huiqdui dui mae. Tormar-iq iqnan muiqdui dui aryamq lafkhoer nymrsanr aqda-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu aryamq tiqghaq lof-aer heugar naqkar-eu. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer tsofngoer-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.